Leit wéi s du, nee dat ass wouer, dat ass wouer, ech, ech, fir mech bass du einfach sou een, du bass sou eng Figur an ech fannen du verdéngs vill méi wéi wat s du lo hues. Ech wosst schon ganz laang, also säitdeem ech bësse méi kleng war, dass ech e bëssi anescht sinn. Du stees hannert där Figur. Genau. Déi Figur ass däin, Dat bass du fir. Genau. Picnic time! Oh, wéi léif! Merci! Moien alleguerten! Ech sinn nach nees ganz opgereegt. Ech hunn e wonner wonner wonnerschéine Gaascht haut bei mer. An zwar ass dat meng Frëndin Stella Ross! Yeah! An hien zielt eis e bësselchen iwwer sech natierlech, mee wat ech am Fong geholl awer wollt mat em schwätzen, an ech hunn en dat och gefrot gehat, ob dat fir hien ok ass, an zwar wollt ech dech am Fong geholl froen, wéi dat fir dech war, wéi s de däi Coming Out Wéi s de gemaach hues oder wéi s de dozou komm bass, awer och déi Decisioun, dass de fir dech selwer entscheet hues. Bei mir ass et ganz komplizéiert. Ech wosst schon ganz laang, also säitdeem ech e bësse méi kleng war, dass ech e bëssi anescht sinn an dass ech do, dass ech net, keng Ahnung, all déi normal Saachen, wat Jongen gären hunn, net gären hunn, wéi zum Beispill Fussball oder ech kucke gär, ech ginn dann léiwer Filmer gäre kucken oder jo, also ech sinn mega interesséiert un un Fashion an an Danzen, Sangen an Pop Culture, ech sinn esou méi dran investéiert elo wéi All déi aner Saachen. An dat ganz fréi. Ech hunn och ugefaangen och mat sangen. Ganz fréi, jo. An et war, jo, et war, et huet mer, ech, et war ganz laang, e ganz laange Prozess, fir dat iwwerhaapt ze soen. An am Fong déi éischt Persoun, mat deem ech geschwat hunn, war meng Schwëster, heescht Stella. Ah, that's why. Genau, ja, ja, ja. Stella, an ja. Stella, Stella ass e ganz, also ass mega, ass eng mega Persoun, hat huet sou vill gemaach äh, fir mech. Ech mengen, wou ech mäi Coming Out. Ass hat dann, entschëlleg mir, ass hat méi al wéi s du? Nee, hat ass méi jonk. Ah, ja, ah, okay. Ja, ja. ja. An du has awer éischter eng, eng, äh, E Vertrauen zu méi enger jonker Persoun wéi zu enger méi. Ja, well mir sinn, mir sinn zesummen opgewuess, mir si Geschwësteren a mir waren, mir zwee waren ganz close. Also ech menge vun all menge Geschwësteren, ech hu ganz vill, mee mir sinn, mir sinn einfach, jo, mir sinn einfach mega gutt mateneen an ech mengen do kënnt och den den Vertrauen sou okay dat ass déi éischt Persoun mat deem ech mat deem ech schwätzen an dat ass déi éischt Persoun déi ech och uvertrauen an déi éischt Persoun wat mir déi Plaz do ginn huet fir déi Plattform ginn huet jo fir einfach meng Emotions an alles rauszeloossen an ech ka mech erënneren. Ouni ze jugéieren, well dat ass sou wichteg, datt een do e Mënsch huet, deen deen net jugéiert oder deen mam Fanger op ee weist. Oh jo, an ech mengen déi éischt Kéier wou ech dat wierklech gesot hunn, datt ech queer sinn, war, mir haten Thanksgiving Dinner bei eis Bom a Boma an do ware mir dann, mir si Wein siche gaangen an da war ech, an do hat ech mäin éischte Frënd, do hat ech mäin éischte Frënd an dunn an ech war sou, hm, ech mengen dat ass de Zäitpunkt fir dat elo ze soen an ech ka mech erënneren, ech hunn him dat gesot, hat huet einfach ugefaange mat kräischen, dat war déi éischt Reaktioun an ech hat schonn e bësse gefäert, ech war sou, oh nee. Hat kräischt an oh nee, dat ass villäicht net gutt an mee hat huet hat war sou oh nee, ech ech hu gewaart, dass du mir dat sees an an ech si frou, dass du frou bass an dass du ee fonnt hues an hat war mega mega frou fir mech an ech mengen et huet ech hunn ee Joer dono gebraucht fir déi aner Bescheed ze soen. Majo ech wollt dat elo grad soen, du has dat jo dann elo fir dech Erausfonnt an dann och, du hues dech enger Persoun uvertraut, mee wéi wéi ass däin Ëmfeld dann duerno domat ëmgaangen? Ech, also meng Eltere waren definitiv dogéint. Also meng Eltere war, si sinn, si sinn aus Nigeria an si sinn, an an den afrikanesche Kultur ass dat net esou, also anescht ze sinn oder queer ze sinn eben ass dat, dat ass guer Dat huet guer keng Raum. Ah jo, okay. Guer, guer, guer keng Raum. Also do gi si, ginn si si nëmme schwaarz. Also. Nee. Nee. Also, ah, ja, okay. Nee, ech mengen. Mee hunn se dann ni dovun héiere gehat oder ass et einfach hir Attitude? Dach, dach, dach. Ah, ah, okay. Oh, si hunn dovunner schonn héieren. Ja. Dat ass eng, oh jo. Ja, nee, mee ech hu geduecht, dat wär vläicht einfach hir Attitude. Fir hinnen ass dat, dat ass e bëssi sou, fir mech ass dat sou e bëssi sou Hypokrisie, also sou, datt Leit soen oder datt si och soen, oh, dat existéiert net an eiser Kultur. A wann s du zum Beispill a meng Mammesprooch, do hu mer emol keng, Wann ech dech adresséieren, adresséieren ech dech an eiser Sprooch, also mat si. Ja. Also ech, mhm. ech kann nëmme si soen. Ja. Ech kann net hien, hatt, ech kann, ja, dat gëtt et net. Mhm. An dat huet e Grond, firwat dat sou ass. An well, well Leit net direkt op Merkmale, op Merkmale ginn an, an net oh, du hues, ah, du, du okay, schminks okay. dech oder ja, du hues ja, lang ja. Wimperen oder du hues ähm, eng rosa Farbe ja. un. Dat heescht net automatesch, dass du dass du eng Fra bass. Ja, Verstees de? Also ech mengen, Gender Roles, dat huet, dat huet net esou existéiert an dat existéiert net an eiser Kultur. An dat ass mega paradox, well da gesäit een alles wat Kolonisatioun an wat, wat dat alles matbruecht huet. Dat huet ganz, ganz vill Saache zerstéiert. An Do eben, dowéinst hunn ech och elo geduecht, dass elo ass de Zäitpunkt fir déi Geschicht ze erzielen mam Stella Ross, well meng Bom heescht och Stella. An Stella Ross ass am Fong eng Figur fir mech, fir eben, fir eben mech méi ze trauen, fir mech ze Ah jo, okay, dat ass, jo, dat ass déi, déi, fir mech. Du stees hannert där Figur. Genau. Déi Figur ass däin, dat bass du fir. Genau. An du kriss dech och besser expriméiert. An du liefs méi einfach als Stella Ross wéi als. Wéi als, als, wéi als Khalid. Ech menge wann ech, wann ech wëll verréckt Saache man, well ech wëll. Jo, jo, da bass du. Jo, da sinn ech einfach eben Stella Ross. An du bass méi, méi confortabel mam Stella Ross wéi mam Khalid. Jo, also ech, also ech sinn och confortabel mam Khalid. Also jo, okay, du bass de Khalid ass, ass. Jo, du bass eens mat deem. Jo, mee Stella ass schonn. Dat ass net nëmmen iwwer meng Sexualitéit, dat ass awer och iwwer iwwer d'Rechter, iwwer d'Rechter vum Mënschen, sief et sief et schwaarz oder wäiss oder people of color, sief et Fraerechter, well ech sinn erzu gi vu ville Fraen. Ech mengen, vill Fraen, och wéi s du, vill Fraen, dat ass wouer, vill Fraen hu mech hu mech empfongt, seet een dat esou? Genau, an an. Och ragelooss an hiren an hiren Raum, an hir Welt. An ech fannen dat einfach fir mech, ech kann ech kann net e Kënschtler sinn haut, ouni dat groussaarteg ze expriméieren, ouni och Merci ze soen iergendswéis. Och eppes zréck ze ginn. Ech fannen, ech muss iergendswéi eppes zréck ginn. Dat ass esou, wéi ech et gesinn an ech mengen, ech wäert et ëmmer esou gesinn. Jo, mee dat ass, dat ass däi, däi Liewen, dat ass eng Dankbarkeet, déi s de hues. Jo, ech sinn mega, mega dankbar. Mee vue que dass de awer och an, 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 an enger Fraen, an engem Fraendomaine grouss gi bass, dat war jo dann och ganz an dengem, an dengem Element, well wann s du an enger Männerdomaine mat, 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 mat Frauen, Et wär héchstwahrscheinlech, häss dech do net esou wuel gefillt. Nee, ech sinn, also Männer, jo, dat ass, ech sinn net esou, ech si selwer net gären an deem Domaine vun. Déi Rauheet an. Déi Rauheet, well ech si guer net esou. Jo, ma jo, nee, ech mengen, also ech géif denken, de Gros vun de Männer ass et emol selwer och net, well déi sinn och u sech ganz soft an déi mussen awer ëmmer esou do den. De Macker an den, déi Leit hu jo och héchstwahrscheinlech awer och, ech empfannen als eng Fra, mee ech denke mer alt vläit, datt e Mann jo och Emotiounen huet an. Ganz, ganz vill Männer hunn. Ma jo, eben, déi hu jo dat selwecht, datt se awer och, dat ass de Mënsch an datt dee muss do elo eng Roll do iwwerhuelen, well deen effektiv, dat ass scho erëm nees dat selwecht, wat mer elo gesot hunn, wat d'Gesellschaft engem virschreift. Ja. Ne? Dat ass, dat, dat d'Leit net kënne wibbelen a sech fräi beweegen an, an, an expriméieren an liewen, wéi se, datt een einfach muss engem, engem, engem Rôle missten no liewen. An dat fannen ech jo immens ustrengend och. Ja, dat ass, an dowéinst, dowéinst ass, ass et wichteg fir mech och, ech mengen, et si ganz vill jonk Leit, déi, déi, meng Projete begleeden, déi mech begleeden als Kënschtler. An fir mech ass dat einfach ebe wichteg, och hei zu Lëtzebuerg. Also ech sinn zwar net esou vill op Lëtzebuerg fokusséiert, mee. Ech sinn awer esou, okay, et ass awer wichteg och hei e Statement ze maachen an och, dat ass, ech fannen, dat ass. Soll een net soen, vue que datt Lëtzebuerg kleng ass an do géif et, ech fannen zwar souwisou, datt elo zu Lëtzebuerg dat alles méi, méi, méi geschätzt gëtt, wa Leit elo effektiv soen, hey bam, ech wëll elo net méi, ech wëll dat an ech, an datt se och dozou stinn. An dat fannen ech, dat fannen ech flott och. Also ech fannen, Lëtzebuerg huet mir déi Fräiheet ginn, mech ze expriméieren. Ech mengen, ech mengen, wär ech elo, keng Ahnung, an Nigeria oder iergendengem afrikanescht Länner, Land, iergendengem afrikanescht Land, et wär ganz anescht. Et wär ganz anescht. Leit stierwe wéinst dat. Also Leit ginn agespaart wéinst dat. An et ass einfach net witzeg. Dat ass genre, du hues eng ganz aner Meenung oder du bass ganz anescht, du stierfs. Dat ass direkt däin. Du passt net an d'Norm an da bass du. Gëss eliminéiert. Jo, an dat ass, dat ass, dat ass net ok. Dat ass guer net ok. Dat ass guer, guer net ok. An, an dowéinst fannen ech, et ass wichteg einfach, well ech si, ech, ech, ech sinn einfach, ech si mega wandelbar. An ech, ech, an dat ass ok, well dat ass a mengem Virdeel, well ech kann. Du kanns iwwerall dech beweegen. Genau. Dat ass a mengem Virdeel. Ech kann, ech kann. Mee et ass awer deng Sensibilitéit, déi s de, déi s de, déi s de an der hues, well soss géings de dat jo och net kënne spieren. Soss kéints de dech jo net ëmwandelen. Genau. Well wann s du an enger Gesellschaft bass, wou s de, ech weess elo net, du kanns dech, du kanns dech upassen, oder net upassen, elo net upassen, mee du kanns dech dran, drafillen. An dat ass awer, dat ass awer dann awer deng, deng emotional Säit an deng Douceur, déi s de an der hues, well soss géings de dat net kënnen. Soss wäers de méi strikt op dengem, nee, nee, mee soss, dass een Leit, déi esou fokusséiert sinn op hirer Déngen, déi kënnen net emol eng Kéier e bësselchen elo auf Schleichwegen en aneren. Jo, ech fannen, du muss, du muss einfach oppe sinn. Du muss oppe sinn an du muss, du muss méi, also fir déi Leit zu Lëtzebuerg, dir musst méi Saache kucken ausserhalb vu Lëtzebuerg, well Lëtzebuerg ass ee Punkt, also dat ass ee Punkt an jo et existéiert nach méi. Dowéinst ech encouragéieren ëmmer jonk Leit ëmmer dann déi déi am Ausland an d'Ausland ze studéieren an aner Saachen ze gesinn, well et gëtt vill vill méi wéi dat wat hei gewise gëtt an et gëtt vill méi. Onbedingt. Genau. Onbedingt. Genau, an dat ass einfach, dat ass. Ech fannen dat awer och elo scho schéin mat deene soziale Medien, well dat alles méi oppen ass, datt d'Leit méi Accès kréien un aner, un, wat jo schéin u Lëtzebuerg ass, mir liewen jo mat immens vill Kulturen hei am Land, mee datt een awer elo richteg weess, wéi déi Leit empfannen oder wéi se sinn an oder wéi wéi se liewen, wat an hirer Kultur wichteg ass. Dat eenzegt wat mir vu Lëtzebuerg Kulturen, dat ass Iessen. Den eng marokkanescht Iessen wéi japanescht Iessen, dat dat wësse mer ze ënnerscheeden. Awer fir wéi d'Leit empfannen a wéi se denken a wéi se liewen, Do huet de Lëtzebuerger awer nach e bësse Schwieregkeeten z'akzeptéieren. Ganz vill. Also ech, ech ka mech erënneren, meng early days zu Lëtzebuerg war grausam. Also, jo, also Leit ware guer net léif, people were not nice. Et war vill Rassismus, et war vill. Mee ech denken. Et war, et war schrecklech. Also ech hunn, ech hunn geschter nach e Video gepost iwwert eng Aktioun, wat, wat, wat ech duerchgemaach hunn an erlieft hunn. An et huet een op mech gepisst a an, an, jo, ech maache kee Witz, an, an gekackt an, jo, an der Dusch. Just well ech schwaarz sinn an just well ech e bëssi méi anescht sinn an well ech e bëssi méi schwaach sinn. An dowéinst, ech sinn ëmmer esou, ech sinn ëmmer esou, wann, wann, och wann, wann People of Color, wann déi Leit soen, oh Rassismus, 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 et ass net wierklech, et ass net wierklech kleng, also et ass net, et ass eppes am Fong, et ass eppes ganz, ganz Schlëmmes, wat aner Leit kënnen hire mental stéieren. Dat ass eppes, dat ass net, dat ass net kleng. Dat ass jo awer, dat ass jo awer en Trauma, deen s de do. Genau, genau. An dat. Dat ass jo wéi e Schock, deen s du muss verdauen. De Moment wousst ech och net, oh, ech. Villäicht ech erliewen dat oder ech, ech, du, du bass jonk an, an et kënnt esou vill op dech duer souwisou, well d'Welt ass net léif, Leit sinn net léif an du probéiers, du probéiers duerchzegoen an deng Communautéit ze fannen, deng Leit, deng Kolleegen ze fannen an, an dat hunn ech och. Ech sinn dankbar, ech hunn, ech hunn Leit wéi s du, nee dat ass wouer, dat ass wouer, ech, ech, fir mech bass du einfach esou een. Du bass sou eng Figur an ech fannen du verdéngs vill méi wéi wats du lo hues. Ech fannen Leit get like get on that train for sure. Ech fannen ech fannen dass d'Leit dat guer net schätzen an et ass et ass einfach wichteg schlussendlech deng Community ze fannen, deng Leit ze fannen mat deenen wou s du och duerch Liewe gees an dat ass wichteg an ech fannen an an ech fannen dass dat dass dat ganz wichteg ass an all Altersgrupp an an all Gender an. Jo mee den en Alter ass einfach eng eng Zuel déi si engem och octroyéiert hunn. Dat ass jo einfach nëmmen, mee et ass jo awer et ass de Mënsch deen am Fong geholl deen deen zielt. Du bass mäi Virbild. Jo nee mee et ass ech hunn. Et ass een ebe wéi een ass an elo, an wat ech wichteg fannen, ass, datt d'Leit sollen deen aneren, dee géigeniwwer vun hinne sëtzt, dee mol unhuelen, wéi en ass, ouni en direkt mol schonn ze jugéieren. Ech ertappe mech och alt mol nach, datt ech dann awer soen, ah, ech hunn d'lescht Kéier esou en TikTok gemaach, wou ech soen, et léiert ee Leit kennen. An op den éischte Bléck gefalen se der guer net. A wann s de méi no besser kenne léiers, da gi se der nach manner. Also där kennt et leider Gottes. Mee et ass awer wichteg, datt een, datt een d'Leit soll akzeptéieren, esou wéi se sinn. Oh jo, definitiv. An si liewen och vill méi einfach. Wéi wann s de permanent am gaange bass een ze jugéieren. Si solle bei sech mol selwer ufänken. Jo, oh jo, ech, ech, dat ass ëmmer dat, wat ech Leit soen. Jo, natierlech. Like, fänk mol bei dir un an da kucke mer weider. An da kucke mer mol weider. Well ech sinn, also elo, ech mengen, ech sinn einfach frou mat mengem Liewen, ech si frou mat mengen Entscheedungen an ech di kengem wéi. Also dat ass net esou, dass ech iergendeen. De Wee spären oder iergendzwéi iergendeen do. Du lies Liewe wat wëllt liewen. Genau, ech ech profitéiere vum Liewen. Mee du wëlls awer och soen, elo ech hunn awer och meng Limitten. Genau, genau. Also nee, ech definitiv an ech mengen dowéinst hunn ech och Stella fir och zeréck fir zeréck ze gräifen elo. Elo sinn ech grouss an al genuch fir dat ze maachen. Ech mengen virun 10 Joer. Just go. War ech méi. Ja. Soll ech oder wéi soll ech oder wéi soll ech dat maachen? Mee elo elo ass net méi dat, elo weess ech wien ech sinn. Jo, an elo. An elo an elo Elo Gummi. Nee, dat ass wouer. Jo, richteg, richteg, richteg. Wann net elo, wéini dann? Genau. Voilà. Genau, dat ass fäerdeg. So, dat hu mer jo alles léif erkläert. Mee wat mech dann natierlech bei dir immens begeeschtert, dat ass deng schéi Stëmm. Du kanns awer sangen. Wou hues de dann dat Sange geléiert? Ech géif esou gär sangen. Ech kommen, mir léieren eng Kéier, léiers mech sangen. An der Kierch. Ah, Jo, okay. ech sinn, ech sinn zu Lagos op d'Welt komm. Jo. An ech hu mat menger Bom, wat och Stella heescht, Ma jo, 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 jo. gewunnt. An si war Chrëscht. An si, si ass déi léifste Persoun, déi waarmste Persoun, déi ech kennen. Oh. An ech si frou, datt ech ëmmer mat Datt de bei hir waars, bei hir war war an an och mat mat hir an an de Kierch gaange sinn an gesongen hunn. An do hunn ech mol gemierkt, oh do do ass Dat eppes. mécht awer och Spaass. Jo, dat mécht Spaass. Mécht Also Spaass, dat ass net jo. esou wéi hei an der Kierch, also wou mir Jo, nee, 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 ech weess dat, do ass schonn eng lass. Wierklech eng lass, do ass Jo, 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 do ass wierklech Rhythmus an Party, Party. Also jo. dat ass wéi wann s du du bass op engem Op engem Fest an och de Vibe einfach. Sangen ass jo eppes, en Zeeche vu Freed. D'Leit gi jo op e Concert, well se wëllen och Freed hunn. Jo, genau. Well se sech wëllen, an an et ass Joy, sangen. Jo, Joy, dat, dat, I like that. Dat ass et. Yes. An ech gleewen, wann een dat richteg e bësse beherrscht, datt een do, datt een do dran oplieft, datt dat. Nee, dat huet, dat huet mech ganz vill. An déi Richtung schon. Also am Ufank wousst ech natierlech net, dass, dass ech lo. Dass du kéints sangen eng Kéier. Dass ech lo Musek géing honnertprozenteg maachen wéi haut. An ech wousst dat net. Mee et war wierklech eng. Et war eng eppes wat sech einfach esou entwéckelt huet an dono sinn ech dann op Lëtzebuerg komm an an ech war dann an der Schoul, ech hunn e Musical gespillt do an der Primärschoul, ech krut do en Haaptroll, ech hat dat dann Capi, et war mir, et huet Jenny Stengi geheescht, Jenny Stengi, dat ass e lëtzebuergeschen Stéck. Nee, am Fong huet dat iergendeppes mat Melusina ze dinn. Ah, vun do. Ah, jo, jo, okay, jo. An, an vun Al Ginter. Jo. An, an den Här Mirkes. Dat waren déi, déi, déi gesot hunn, Oh, schéin Stëmm, mir mussen. Déi musse mir hunn. Déi musse mir hunn. An do war, do, do war och en Turning Point. Ech mengen, Ech gouf, ech gouf ganz vill harceléiert an der Schoul. Ech gouf, ech gouf ganz vill. Dierf ech dech, bass du, bass du zu Lëtzebuerg an d'Schoul gaangen? Ja, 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 Primärschoul, ja, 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 ja. Zu Ettelbréck, ech Ettelbréck, ech si vun Ettelbréck. Jo, grad do, do hätten se awer kéinten oppassen, ne? Jo. Definitiv. Mee, mee Ettelbréck, ech fannen Ettelbréck ass awer. Dat ass een, ech fannen, ech fannen Ettelbréck cool. Ech sinn awer vun, ech sinn e stolzen Ettelbrécker. Jo, du waars awer frou do. Ech war frou do. Mee an der Schoul, et war, et war schwéier. Et war am Ufank ganz schwéier. An wou ech déi Stéck do krut hunn, dat huet sech alles geännert, well Leit hu mech gesi sangen an dono am fënneften, Leit hu mech méi, ech hat méi Kollegen, ech hat méi Kollegen, Leit hunn opgehalen mech ze vernennen. Ech mengen, ech war dann een e klenge Star. Jo, ech wollt grad soen, du waars wéi si, du hues super, jo, genau. Oh, déi hunn deen elo erausgesicht, da muss du deen onbedéngt kennen. Genau, an an et dat huet dat huet Dieren opgemaach. Ja. An dono am Lycée hat ech dann, ass dat weidergaangen, war ech sou, okay, ech muss iergendswéi weider sangen, mee ech weess awer net wéi. An da war ech an der Mee du Chorale. wousst, dass du géings sangen? Jo, ech wousst ëmmer, dass, dass Ech weess ech net wëll wéi, sangen. mee ech sangen. Jo, jo, genau. An da war ech an der Dat fannen Chorale ech ëmmer an gutt. Kee dat war Plang top. ze hunn an einfach ze maachen. Jo, dat ass ganz, ganz wichteg. An ech war do an, an, am Chorale an et war. Mega geil, well ech hat den Här Nanquette a Madame Hart an se waren ëmmer esou, oh Khalid, wëlls de net dat sangen, Khalid, wëlls de net dat? An dat war gutt, well ech war ëmmer, wéi nennt, dat war ee Challenge. Gepusht, Genau, gepusht. An ech Du waars an denger Komfortzon, du hues dat elo den Halleluja gutt kannt, mee elo muss de och nach de Gloria sangen. Jo. A wéi geet dat dann elo? Et war, ech mengen, déi lescht Stéck, déi ech gemaach hu mat der Chorale war Circle of Life. Mam Choral an ech war Solist. Et war, et war mega. Also ech hat ni a mengem Liewen, dat war déi éischt Kéier, wou dee ganz Raum opgestanen ass an. Standing Ovations. Jo, an dat war, dat war fir mech sou den, déi éischt Moment. Mee och während déi Zäit hat ech och Musek ëmmer e bëssi niewendru gemaach. Et war ni, ech hat Ni dann, ganz vergiess. jo, ech hat dann den Jonathan Reichling kennegeléiert, e Lëtzebuerger, an deen huet mir. Déi war sou, oh, ech muss, du muss onbedéngt sangen, du hues eng mega schéin Stëmm, mega schéin Stëmm. Du, du, jo, an hien, hien huet sech mega vill agesat fir alles, wat ech gemaach hunn an wierklech och protegéiert, well jo, Musek ass, Musekbusiness ass och, dat ass tough, also dat ass tough. Zumools als ee jonke Schwaarzen. Et ass ganz, ganz tough an de Business ranzegoen, well du muss, am Ufank gouf ech net gespillt um Radio, ech gouf net gespillt, ech gouf net seriö geholl. Jo, et war ëmmer iergendeppes, oh deng Saache sinn ze Pop, oh deng Saache sinn ze DJ Sound. Et war ëmmer iergendeppes. Oh, du bass net gutt genuch. Oh, et war ëmmer iergendeppes. Oh. An ähm, jo, an ech mengen, ech, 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 ech sinn aus Nigeria a mir sinn eppes, fir wat mir äh, bekannt sinn, ass, Ja. mir sinn einfach I don't give a fuck people an mir Ja, ginn, ja. mir ginn drop an Ja, mir mir, maachen. mir maachen. 10, wann si eis soen nee eng Kéier, ma da maache mir dat nach eng Kéier 10 Mol nach eng Kéier fir. Ja. An dann iergendswann klappt et. Jo. Sou si mir. Jo, mee dat soll, dat soll och de vu jiddwerengem säin Usporn sinn, well du muss jo net, wann déi éischte Kéier eppes net geet, Genau. datt s de dann sees, kapituléiers, sees du, bon, et geet elo net. Jo, ech maachen Nee, näischt. mee mir, et muss een, et Ja, muss ja, ee ja. virun, a scho zemools eppes, wat deng Passioun ass. Oh ja. A well s de et, well s de dann da gespuert hues, dann ass et net fir ze soen, well elo do iergendee seet, du bass net, Bass net gutt dann hues de genuch. bei deenen aneren, Ja. geet et bei deenen aneren. Genau. Nee, et war, et Dat war. ass hautzudaags jo och flott, datt Ja. een net muss bei enger Saach, datt een net beschränkt ass op Ja. eppes, well et awer dann. An dann, du bass, an du bass och e kreative Kapp, verstees du? Wann deen elo seet, op där bloer Plaz, du passt net dohinner, da sees du, da ginn ech bei déi gréng. Weess de, well s de einfach kanns dech schnell ëmswitchen an och well s de, dat, dat ass an dengem Wiesen. Du bass, t'es la personne qui est telle quelle. Mee elo, du, dat, dat, dee leschte Song, deen s de do erausginn hues, deen ass awer och, sang eis e Stéck vir. Oh, Sensational? Ja! Sensational an, also elo leschte Freiden hat ech Together. Jo, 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 deen, deen ass schéin. Deen ass mega. Deen ass esou schéin. Deen ass, also, also ech, ech kann dat och erklären. Ja. Also dat, also. Stella ass fir d'éischt komm, also Stella ass jo en Alter Ego, mäin Alter Ego. Mäin Artistennumm ass Ok, fir déi, déi mech net kennen. Nee, am Alter Ego Universe ass eben Stella Ross an Stella steet fir, ass eben dat Charakter, wat e bësse méi vulgär ass an ass e bësse méi crazy. Ech sinn eigentlech brav haut, well ech si beim Nadine. Nee, war de Gag. An dann hu mer Darius. Darius ass méi esou. dat emotional an eben, also wat een elo matkrut huet op meng Social Media, ech fänke elo un Storytimes ze maachen an Storytimes eben iwwert déi Saachen déi ech erlieft hunn, méi emotional, méi fokusséiert op dat emotional Säit an net méi Dat och vulgär an. Nëmmen nëmme Show. Nëmmen nëmme Show, mee och op dat emotional. Du bass schonn e Showmaster, mee du, dat kanns de wonnerbar. Mee awer dass de awer och hannert deem, hannert där Show och e Mënsch stécht mat, an dat ass wichteg de Leit dat och ze weisen. Jo, an an ech sinn einfach mega, si mega frou, dass dat ass esou eng Trilogie an jo, also esou eng Dräier-EP, also et kënnt och elo mat engem EP eraus am Februar, 20 Februar. Späichert dat. Jo, ech si mega, mega frou. An et kommen och Merchs dowéinst. Get your coins ready. Nee, dat ass, dat ass einfach ganz wichteg fir mech, fir all déi Saachen ze ernennen, well dat mécht, also ech mengen, fir déi Leit, déi mech followen, et wäert Sënn maachen. An da kënnt och nach en Album, dat heescht, dat ass sou een. Wow, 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 da maache mer eis jo awer elo mol op villes gefaasst. Ja, an da nach e Con, nach, ja, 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 nach e Concert. Mee ech däerf dat net soen, also dat däerf ech nach net soen. Mee, mee, et kënnt e Concert. Et kënnt, et kënnt e Concert, jo, et kënnt, et kënnt e Concert 2027. Bon, bon, voilà, also da spuert schonn är Suen. Spuert schonn är Suen, sief, also sief prett, well, ja, ja. Gäil. Nee, ech, ech freeë mech einfach do drop. So, a wou hëls de dann de, wou, wou gees de deng Musek ophuelen oder wou méchs de dat dann zu Lëtzebuerg an Studios oder wéi stellt een sech dat vir? Also wann ech elo mol eng Kéier wëll e Lidd sangen, datt ech weess wou ech dann elo higinn. Mir kënnen en, mir kënnen en, en Featuring maachen. Nee, Ech huele meng Saachen hei op, ech huele meng Saachen och iwwerall, also iwwerall op der Welt. Heiansdo sinn ech zu London, heiansdo sinn ech an Däitschland, heiansdo, also zu Paräis, Bréissel. Et hänkt dovunner of, mat wiem ech schaffen. Mee déi vill Saache ginn och hei opgeholl. Also ech fannen, mir hu schonn mega, mega, mega gäil Infrastruktur fir, fir, also Material, fir dat, jo, fir dat kënnen anstänneg opzehuelen. Anstänneg déi Saachen ze maachen. Jo, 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 dat gleewen ech, datt et dat ewell, datt well méi doranner, ech fannen dat jo och gutt, datt mir hei esou doranner gemaach ginn. Oh jo, also ech fannen, ech fannen Lëtzebuerg, wann ech mech vergläiche mat aner Artisten, also Frankräich, ech fannen Lëtzebuerg, also mir sinn do, Also mir gi schonn do ganz vill ënnerstëtzt. Also jo, mir hunn do. Mir hunn do wierklech finanziell Moyenen. Ja, dat. An dat, an dat ass, dat ass mega gutt. Ja. Ech fannen dat, dat ass ee Privileeg, dat däerf een net, dat däerf een net ignoréieren oder. Diminuéieren, ja. Ja, genau. An dat ass, dat ass einfach eppes, wat ee schätze muss an, an wat een och benotze muss. Also ech fannen. Déi Chance, dat, dat kriss de, also dowéinst, ech weess ganz genau dat ze schätzen, well ech weess ganz genau wat et heescht. Well ech wollt dat elo grad soen, dat et, dat et, dat een elo, du bass dankbar fir dat wat s de elo, wat, wat am Fong net onbedéngt dankbar, mee dass de awer déi, dat alles elo kanns esou, also ech si mega frou fir dech, dass de dat alles esou kanns erliewen, wéi s de elo Loscht hues an dass de dat och, ech gleewen, datt dat en haarde Wee war bis de elo mol. Jo, et war. An dann och elo, wat ech elo schéi fannen, dat ass, dass de dat och elo, dass de dat elo kanns. Och erëmginn, deng Emotiounen. An dofir fannen ech dat wichteg. Nee, ech hunn, ech fannen dee Podcast hei wichteg, och dass ech mat dir opgeholl hunn, well dat ass einfach, nee, du bass schonn een, eng, eng Persoun, wat ech mega, also ech kucken ëmmer erop, also sou, also ech kuck, ech gesinn dech, ech gesinn alles, wat s du méchs. An, nee, net, net nëmme, nee, net nëmme wéinst dat, mee einfach, du bass. Du hues eppes, du hues eppes, wat, wat, no wat ech sou all Kéiers, ech sangen driwwer am Fong, wann s du a meng Saache lauschters, ech sangen iwwer d'Fräiheet an ech fannen, ech kucken dech un an ech gesinn einfach eng Persoun, wat fräi ass. Jo, also ech si ganz, genau, ganz nach ëmmer indépendant a mengem Kapp. An dann, an dat spieren ech, dat spieren ech all Kéiers, wann ech mat dir sinn an. Jo, ech hat awer och éiweg ganz vill Confrontatiounen, well ech eben esou sinn. Mee et ass jiddweree wéi en ass. An dat war net ëmmer iwwerall bien vu. Mee da mussen se ebe mat eis eens ginn. Mä ech géif da mol denken, so eis elo mol nach schnell, wou d'Leit dech alleguerte kënne fannen. Ah jo, Dir kënnt mech op Instagram Ënner? Ok underscore music. Ech hunn och eng Website, dat ass alles, jo dat ass alles do op meng Website. A wann een dech wëll iergendwou uklicken, hues du net esou en ok LU oder iergendeppes? Dach, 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 ok music dot com. Jo. Ok music dot com. Jo. An dann. Youtube. Op Youtube natierlech ok, OKE. Op Insta, op Instagram hunn ech scho gesot, op Spotify, op Deezer, Deezer, op Tidal, all Music Platform kënnt der mech fannen. Also Apple Music, Apple Music. Jo, voilà. Op Apple Music och. Also ech sinn iwwerall. Ech sinn. An dann méchs de op deng TikToken. Ah jo, op TikTok. TikTok. Op TikTok. Also TikTok fannen ech, ech hunn dat vrun x Joren esou ugefaangen an dat ass, fannen ech awer elo eng ganz flott Plattform, wou wou Leit sech kënnen expriméieren an wat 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 ganz schéin ass. Jo, ech fannen dat och. Also datt dat sech esou esou an déi Richtung elo esou geet. Hunn ech fannen ech hunn déi dat awer och gutt geréiert. Ech fannen ech fannen TikTok wierklech cool, also du kanns wierklech vill Leit domadder vill Leit domadder erreechen. Erreechen, jo dat ass méi méi kulant wéi wéi verschidden aner Applikatiounen. Genau, also dat genau genau. War awer mengen ech esou vru 5, 6 Joer war dat awer nach net esou. War awer nach net esou. Entweder hu se hir Politik do e bësselchen dru geschrauft oder et ass ech mengen et hänkt vun de Leit ewell of. Ech mengen D'Mënsche wëllen einfach hiert Liewen an wat se och sollen, no kengem kucken. Also authentique, also déi méi, wat méi wat s du authentesch bass, wat besser. Ech mengen dat ass einfach dat. Jo, mee et ass och dat fir de Mënsch, et ass elo net nëmmen eng, datt s de elo engem dat, mee et ass fir dech selwer. Et ass fir dech selwer, jo, jo. An déi aner kucken dat an si sinn wow. Jo, déi sinn, et ass awer schéin, dass du dann do kanns. Ja, ech fannen et mega schéin. An jo, dir kënnt mech och do fannen an. Voilà, ech fannen der och ënner anerem do. Ok, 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 ok. Ok, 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 ok. Ok, hu mer elo alleguerten, hunn se alleguerten, alleguerten derduerch. An dann wënschen ech dem Stella Ross Alles erméiglecht Guddes, datt dat och esou viru geet, wéi s de dat elo am gaange bass. An ech fannen dat gutt, datt s de déi Figur Stella Ross do hues. Jo. Hä? Jo. Ne? Net déi, déi mengen, déi um grousse Päerd sëtzen, déi Kleng wären dofir. Hä? Nee, nee, mir sinn alleguerten. Jo, d'selwecht. D'selwecht. Dat ass wouer. Hä? A wa mer bis eng Kéier missten ufänken anzepaken, da gëss de net jugéiert, ween s de waars, wat, also wat d'Leit een, wat d'Leit mengen, datt ee soll sinn oder soll gewiescht sinn. Jo. Et ass och, also ech, wat ech awer trotzdem wëll soen, et ass, ech stelle mer dat ganz schwéier vir, wann s de all Dag muss eng, eng Figur spillen. Jo. Dat wär awer guer net Menges. Ech kéint dat net. Dat wär mir ze ustrengend. Jo, dat ass, fir, also fir mech ass dat einfach, dat ass a mir. Also sou genre mat den Alter Egos, dat ass einfach een Deel. Jo, dat ass einfach en Deel vu mir, genre. An och mam, ech sinn net all Dag, fillen ech mech net esou, ok, ech maache mech esou schéin an ech wëll an eng Rock, ech fille mech net all Dag esou. Heiansdo wëll ech, wëll ech einfach an mengem Kummer sinn an e puer Käerzen umaachen an do meng, jo, meng, an do. Genau, genau. Ech mengen, mir, mir hunn alleguer verschiddene Personalitéit an eis, wann mir eis wann, wann mir wierklech reflektéieren an wierklech déif an eis kucken. Et sinn wierklech Saachen, déi geschitt sinn am, am, an eisem, an eisem Liewen, wat eis, wat iergendeppes markéiert huet an wou, wou, wou dann en anere Personnage entstanen ass, ne. An dat kann een ernennen, dat kann een soen, okay, Dat sinn ech, dat ass dat, dat ass, an esou hunn ech dat ja. esou ongeféier gemaach mat mir esou. Ähm, mee ech hunn dat eben an 3 agedeelt. Ja, ech hunn dat eben kënne dann nach dobäi kommen. Ja, ech hunn dat eben an 3 agedeelt. Mee du gesäis jo och schonn, wéi, wéi ee, wéi ee changéiert. Ja. Du bass elo nach jonk, mee wann s de elo, de Mënsch ännert mat der Zäit. Oh ja, oh ja, ja, ja. Ech fannen, ech hu mech och schonn, also jo, ech hu mech wierklech scho ge. Wierklech, ech traue mech méi. Ech weess net, ech weess, ech weess et net, ob dat, bon, dat läit definitiv och un Alter an un Erfahrungen, mee dat ass awer och, ech mengen, dat ass eppes, wat mat, mat Zäit kënnt an, an, an dat, dat, dat ass eppes, wat sech lues a lues einfach evoluéiert. Jo, et gëtt, et gëtt nëmme besser. Jo, ah, Gott sei Dank, like. Ok, ech géif denken, mir wäre bal un eiser Zäit ukomm. Yes! Wëlls du vläicht nach iergendwéi de Leit e klenge Message mat op de Wee ginn oder iergendeppes vun dir, wat fir dech wichteg ass? Wat fir mech wichteg ass am Moment, ass einfach, Dass d'Leit sollen méi léif matenee sinn. Méi léif mateneen. Ech mengen, et kléngt mega domm oder mega esou, oh dat ass, oh mäi Gott, dat hunn ech, dat, dat hunn ech jo schonn all Kéiers héieren, mee nee, et ass, et ass, ech gesinn, ech gesinn eis Welt am Moment an ech gesinn esou vill, wat sech lues a lues ännert. Europa, wéi ech et kennen an wéi et virdru war, wou ech jonk war, et ass net méi esou. Et ass net méi. Et ass haart. Et ass haart. Also Leit si vill méi vulgär, Leit si vill méi net léif mateneen a mega bitchy. Däerf ech dat soen? Mega bitchy an an et ass einfach net cool. Wéi wär et einfach den den een oder den aneren ze soen, Wow, cool wat s de mëss. Oder einfach mol Moien ze soen, wann s de iergendeen op der Strooss gesäis. Dat ännert scho vill. Eng Gentillesse e bëssen. Jo, am Alldag. Et sinn einfach déi Klengegkeeten. An ech fannen, lues a lues, et verschwënnt an Leit sinn einfach mega kal. An an dat muss net ëmmer sinn. Ech fannen, ech fannen, mir kënnen waarm matenee sinn an an dat ass ok. Ja. Also dat wär mol e gudde Message, e gudde Message dobaussen. Ja. Ja, okay. Also ech sinn op jiddwer Fall ganz frou, dass du mer deen Interview ginn hues. Merci. Nee, ech si frou, dass du mech invitéiert hues an dass du dat alles, d'Nadine huet alles organiséiert an. Ah, ech hu fonnt, hie misst de Rack unhu vun Morena. Also dat mécht esou schéi Saachen. Kënnt der ganz gären och kucken op Morena Couture. Dir kënnt och bei där Persoun, bei eiser Frëndin, Kleeder buchen oder. Och maache loossen. Jo, elle travaille sur mesure, jo, mee awer och wann der eng Soirée hutt, wou der iergendeppes Extraes wëllt, dir kënnt bei him Kleeder lounen. Voilà, kënnt ganz gär uschreiwen. Also meng Léif, soen iech Merci mol op jiddwer Fall, datt der nolauschtert hutt an Merci Khalid, datt s de komm bass. Merci. An dann dem Stella Ross an dem Ok Music an alles méiglecht do an der Däiwel nëmmen nëmmen dat Bescht. Merci. An iech dobaussen natierlech och nëmmen dat Bescht an kënnt och eise Kanal abonéieren, dat géif mech natierlech och immens freeën an dann bis geschwënn. Tschüss!